Day by day, amid this passing moment, strength I find to meet my trials soon. Trusting in my Father's wise bestowment, I've no cause for worry or for fear. He whose love is kind beyond all measure, gives unto each day what he demands. Loving each part of pain and pleasure, meaning joy with peace and rest. Every day the Lord Himself is near me, with a face so mercy for each time. All my cares He faithful parent to me, He whose name is Consoler and Balm. The protection of His children dresser is the tent that on Himself He made. As the days the church shall be measured, is the blessed to me made. Help me, Lord, in every tribulation, so to trust Thy promises, O Lord, that I lost the faith in consolation, covered me within Thy holy word. Help me, Lord, when my troubles meeting, help to take it from my Father's hand. One by one, the least the moments fleeting, till I reach the promised land. Help me, Lord, when my troubles meeting, help to take us from my Father's hand. One by one, the days, the moments fleeting, till I reach the promised land. Till I reach the promised land. O le aso le a tatou talanoa e faatatau i le tauamiotonuina e ala i le faatuatua. O le autua o le feau mo i tatou o faaautuina o le pepa malaga e mafai ai ona ou alu i le lagi. O le tatou tusi faitau o le a maua mai lea i le tusi o Roma mataupu e 3 o lona fuaiupu e 10. Faapei ona tusia, e leai se amiotonu, e leai lava se tasi. O le a se mea e manaomia e le Tusi Paia ina ia o tatou malamalama i ai? O le a le uiga e leai se amiotonu, e leai lava se tasi? O le fesili e tatau ona tatou fesiligia ia i tatou lava, e faapefea ona ou iloa le mea e lelei ma le mea e sese? Pe a tatou fausiaina nisi o mea, a vaai ai nisi o tagata latou te faapea, Oh, o le matua manaia o le mea lea. Peitai o nisi a vaai i ai ua fai mai, Oh, matua leaga o le mea lea. O le matua leaga. O le agasala e aliali mai e le tutusa lona tulaga i tagata uma. O le tasi faataitaiga o Malo. Afai e te faia se mea i lea Malo, e faasalaina ai oe. A a e faia le mea lava lea e tasi i se isi lava Malo, e leai sona faaletonu. O le mea e tatau ona tatou iloa, e fesuisuiai i so o se tulaga lava. Ae tou te silafia le mea e le mafai ona suia, o le Tusi Paia lea. Aisea? Leaga o le Atua o Ia lea na tusiaina le Tusi Paia. I le tusi o Salamo e 119 a o lona fuaiupu e 160, E moni lava lau Afioga talu le amataga, e faavavau foi au faamasinoga tonu uma lava. Ina ia fuatia la tatou lava amiotonu, fuatiaina lou lelei. E tatau ona tatou aveesea o tatou lagona i se tulaga ese, ma aveesea a tatou lava amiotonu, ae tatou fuatia i le fua a le Atua o le Tulafono, po o le amiotonu a Keriso. Aua a tatou talanoa o le faamasinoga, o le Tulafono lea a Keriso. O le Tulafono a le Atua e faamasinoina ai a tatou amio. O le Tulafono a le Atua e faamasinoina ai tatou. O le Tulafono foi e tauina mai ai tatou le mea sao ma le mea sese. Pe a tatou saili i le uiga o le igoa o le amiotonu pe a faaliliuina mai i le gagana Eleni, o lona uiga o le tulaga ua taliaina e le Atua. O lona uiga o se tagata ua amiotonu, ae o lea tagata ua taliaina e le Atua. A o le a le uiga o lea mea pe afai tatou te i ai i lea tulaga? O lo o taua i inei, o le amio sao, mamā, mamā i a'i o le olaga, o le sao, o le sao o mafaufauga ma gaoioiga. O lona uiga o le tagata amiotonu o le tagata lea e le i ai sona sese i lona olaga. O ia lea e 100% lona usiusitai i le Tulafono a le Atua. O le uiga lea o le tagata ua taua o le tagata amiotonu. Ma o lea la ua tulai mai ai le fesili, e mafai ea ona tatou usiusitai i le Tulafono a le Atua? I le Luka mataupu e 18 a o lona fuaiupu 11 e oo i le fuaiupu 14, o lo o i ai i i le tala e faatatau i le Farisio ma le telona. I le fuaiupu 11 ma le 12, na tulai le Farisio ma tatalo lemu atu i nei upu, Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amioleaga, o e mulilulua, e le pei o le la telona foi. E tailua i vaiaso sa ona ou anapogi, ou te avatu mea e sefulu a'i mea uma ou te maua. Ma i le isi itu o lo o tu ai le telona, fuaiupu 13 ma le 14. O le telona foi ua tu mamao atu, e le mafaia ona tepa ae ona mata i le lagi, a ua pōpō lona fatafata ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale, ua ta'u amiotonuina, ae le faapea le isi. Auā o se faamaualuga ia te ia, e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia te ia, e faamaualugaina lea. O lo o tatou i ai nei i le tala e faatatau i le Farisio ma le telona. Ae fai mai Iesu i le telona, Ioe, o ia o le tagata agasala. Ma o lea tagata na foi o ia i lona fale, ua ta'u amiotonuina nai lo o le Farisio. Pe a tatou tilotilo i le eseesega o le Farisio ma le telona, o le Farisio o le a lana mea na fai? Na ia tautaua uma mea lelei uma lava na ia faia. Ma ou te tau atu, o nei mea o mea lelei uma. Peitai na foi i lona fale e le i ta'u amiotonuina. O ai lea sa ta'u amiotonuina? O le telona. Aisea ua ta'u amiotonuina ai o ia? Ona na ia sau ma ta'u atu o ia o le tagata agasala. Na ia ole atu mo le faamagaloga, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala, ma na faamagaloina o ia e le Atua. O le isi tala ou te manao ina ia tuuina mai mo i tatou, o le tala lea e faatatau ia Kaino ma Apelo. I le Pateriaka ma Perofeta itulau e 72 parakalafa 2, E tusa ai ma aoaoga o le fananau mai ma aoaoga faalelotu, sa tutusa lava lenei auso, o i laua uma o ni tagata agasala, ma sa la faailoa uma mai tautinoga a le Atua i le migao ma tapuaiga. O le foliga mai i fafo o la laua tapuaiga sa tutusa lava i se tulaga patino, ae sili atu ai nai lo lenei, o le eseesega i le va o le toalua lea, sa maoae. Sa tutusa le faiga mai o i laua a o laiti, tutusa o la matua, peitai e tutusa i mea uma, ae a oo i le tapuaiga i le Atua, e le tutusa. O Kaino ma Apelu e eseese mamao. O le a le mea sese iā Kaino? O ona lagona oso na unaʻina ai o ia ina ia osiina le taulaga e ese mamao mai nai lo Apelu. E pei ona tatou iloa ia le iuga. Na tupu ae le leaga i lona loto ona ua taliaina le taulaga a lona uso, a o lana taulaga ua le taliaina. Ma e aunoa ma le faasaoina o lana mea sese sa fai ma Salamo, o le a le mea sa ia faia? Na ia fasiotia lona uso. O le lagona ia unaʻina ina ia fai ai le taulaga i le Atua. O lea lagona e le o se lagona lelei. E le o le lagona lea na finagalo i ai le Atua. Peitai o Apelu na tali atu o ia i le tulaga ma faatonuga na fetalai mai ai le Atua ina ia tapuai ai ia te ia. E i ai se mea e tatau ona tatou iloa e faatatau i o tatou natura. O le a le mea e tatau ona tatou iloa e faatatau i lo tatou natura? I le tusi a Isaia mataupu e 64 lona fuaiupu e 6. Ua fai mai, O i matou nei e tusa ma le mea leaga i matou uma. Ua matou amiotonu uma e tusa ia ma le ie o le maʻi. Ua mamae i matou uma e pei o le laulaau. Ua matou amioletonu e pei o se matagi ua lelea ai i matou. E i ai se ata e tatau ona tatou manatuaina mo tatou tuuina i o tatou mafaufau. O le tatou faaataina lea o tatou lava amiotonu. Pe afai e te mafaufau i le amiotonu, ona e mafaufau lea o le amiotonu ua pei o se ofu. Ae o a tatou amiotonu e pei ona taua ai nei e pei o le ie o le maʻi. O le a le uiga o lea faamatalaga? O lona uiga, o taimi uma tatou te faia ai se mea, ona o la tatou lava amiotonu i la tatou vaai o se tulaga lelei ua i ai. Ae a tatou tuuina atu lea i luma o le Atua, ona iloa lea ma tauaina o le ie o le maʻi. O lo o ua fai mai, afai tatou te faapea e leai se tatou agasala, ua sese ai i tatou iā i tatou. E le o i totonu iā te i tatou le upu moni. O le a se mea e tatau ona tatou mataituina pe a tatou talanoa e faatatau i le taʻu amiotonuina? O lo o ua taua mai i i, afai tatou te fai mai e leai se tatou agasala, o lona uiga a ou fai atu o au o le tagata amiotonu, o lona uiga ua ou faasese ia te au lava. O le a se mea e tatau ona tatou mataituina? E tatau ona tatou mataituina a tatou lava agasala. O lo tatou iloaina o a tatou lava agasala, e tatau ona tatou iloa e faamasinoina ai tatou. E tatau ona tatou tilotilo ma o tatou faamasino i tatou iā i tatou lava, a ia tusa ai ma le Tulafono a le Atua. E tatau ona tatou tauave le Tulafono a le Atua o se faaata, ma e tatau ona tatou vaavaai i ai. Afai tatou te iloa se mea ua sese, se mea ua tatou sese ai, o lea e tatau ai ona tatou salamo, salamo mai le mea ua tatou faia. I le Manuscript Releases, le Tusi 2, le itulau e 268 ma le 269, o lo o taua ai, o alii ma tamaitai uma e i ai ni uiga malolosi o le amioleaga, ma uiga ogaoga e mafai ai ona gauaʻi atu ʻo ia i faaosoosoga. E tatau i tagata taitoatasi ona tau ma ona lava toʻinanauga. E tofu i tatou ma se galuega e fai i le malosi mo le alofa tunoa o Keriso. Ae aua ne i ai se tasi e loto vaivai, o lo o i ai se sulufaiga mo agaga uma ua faaosoosoina. O lona uiga o i tatou e tofu i tatou ma o tatou vaivaiga, e tofu i tatou ma le taua o lo o tatou tauaina, ae tofu foi tatou ma le tulaga o lo tatou tetee atu ai. Ma o mea uma tatou te tausili i ai, ia sili lea i mea o le lagi. Ae aua ne i ai se tasi e loto vaivai, o lo o i ai se sulufaiga mo agaga uma ua faaosoosoina. E finagalo le Atua ina ia o tatou malamalama i le tulaga o lo o tatou i ai. E le gata i lea o tatou malamalama i agasala ua tatou salamo mai ai. I le tusi lea o le Faatuatua ma Galuega le itulau 103 parakalafa 2, o lo o taua ai, o le faamagaloga ma le tauamiotonuina e tasi ma o le mea lava e tasi. E ala i le faatuatua, e alu ese ai le tagata talitonu mai le tulaga o le tagata fouvale, o le atalii po o le afafine o le agasala ma Satani. I le tulaga o le mataupu faamaoni a Keriso Iesu, e le ona o se agalelei moni ua ia maua, ae ona ua ia taliaina ma ua taliaina foi ʻo ia e Keriso, o lona atalii ma lona afafine e ala i le vaetamaina. O lona uiga, e afua loa ona tatou malamalama ma o tatou iloa ma tautinoina o tatou agasala, e tatau ona tatou olega atu mo le faamagaloga. Afai loa e taliaina i tatou, ona tatou maua loa lea o le tauamiotonuina. Ma o le tauamiotonuina, o le a lana mea e fai? O lo ua taua ina i ua tatou pasia ma ua tatou alu ese mai i le tulaga o le tagata fouvale. Ua o se atalii o le agasala, o le atalii o Satani, ma avea ai o se atalii vaetamaina iā Keriso. O le faamagaloina lea o agasala e ala iā Iesu Keriso. O le tauamiotonuina lava lea. E tatau ona tatou taliaina o ia o se faaola iā i tatou, ma o le a suia ai o tatou loto, ma suia ai foi a tatou amio. Ina ia faaiuina o le tatou mataupu, i le tusi a Roma mataupu e 3 fuaiupu e 28, ua fai mai, o lenei ua tatou taofi e tauamiotonuina le tagata i le faatuatua e lē o i ai galuega o le Tulafono. O le tauamiotonuina i le faatuatua, o le a le umi e tupu ai lea mea? Afai e maitaga le fafine, o le a le umi e faatali ai ina ia fanauina lana pepe? I le fafine e tusa ma le 9 masina ona mafai lea ona fanau lana pepe. A o i tatou, o le a le umi e mafai ai ona taua i tatou mo atalii ma afafine o le Atua? E mafai ona faia i le taimi lava e tasi. O lo o taua i i e aunoa ma galuega o le Tulafono, o lona uiga e leai se tatou galuega e mafai ona faaopoopo i ai. Pau la tatou vaega e fai o le tatou tautino ua tatou agasala, ma o tatou olega mo le faamagaloga, ma o tatou salamo, mai i lea taimi o le a ta'u amiotonuina ai i tatou. I le molimau mo faifeau i le itulau e 456 parakalafa 3, o le a le ta'u amiotonuina e ala i le faatuatua? O le galuega a le Atua i le tuuina atu o le mamalu o le tagata mai le efuefu, ma le faia mo le tagata o se mea e le mafai e lona malosi ona faia mo ia lava. O le a le mea e taua o le ta'u amiotonuina i le faatuatua? O lona uiga o le Atua o le a ia aveina i tatou. O le a ia aveina mea o lo o iā i tatou ma tuu i fea? Tuuina i le efuefu o le eleele. Le gata i lea o le a ia faia se mea e le mafai e le malosi o le tagata ona faia. O le faataitaiga, e le mafai e i tatou ona tatou salamoina i tatou lava le agasala. E le mafai ona tatou vaaia le mea ua leaga ma le mea sesē ia i tatou. Ae le gata foi i lea, e le mafai ona tatou faasaoina i tatou mai le agasala. e oo foi i le faia o se ola e faavau mo tatou. O ia mea uma, o le malosiaga lea o Keriso i totonu ia i tatou. O le tauamiotonuina i le faatuatua, o tatou lea e tatau ona tatou faia le mea sao. I le tusi a Roma mataupu e 4 o lona fuaiupu e 3, o lo o taua ai le tala e faatatau iā Aperamo, e fai mai, Auā se a ea ua fai mai ai le tusi? Na faatuatua Aperamo i le Atua, ona taua ai lea ia te ia e fai ma amiotonu. Na ia faatuatua i le Atua, ona tauina ai lea o le faatuatua. Pe a tatou suesueina le uiga o le upu taua, o lona uiga pe a suesueina o le taumamaina po o le tuuina atu mamā. O le a le uiga o le upu taumamaina? O lo o ua taua i le feau mo le autalavou i le itulau e 35 parakalafa 2. O le amiotonu lea e tauamiotonuina ai i tatou, o le a faamamāina ai. O le amiotonu lea e faapaiaina ai i tatou, lea o le a tuuina mai. O le muamua o le tatou faalaniga i le lagi, ae o lona lua, o le tatou malosi e ofi atu ai mo le lagi. Ia tatou taumafai ina ia o tatou malamalama i mea nei. Pe a tatou aumaia se tasi i luma o le faamasinoga a le Atua, a tatou omai i luma o le Tulafono a le Atua ma lana faamasinoga, ioe, o tatou uma o tagata agasala. Pe a tatou vaavaai atu i le Tulafono, tatou te iloa ai ua tatou tausalaina. Ma o le mea na faia e Iesu o ia o le tatou faufautua po o le puluvaga. O ia sa ia puipuiina i tatou. Ae afai tatou te salamo mai a tatou agasala, o le a ia tuuina lana amiotonu i luga iā i tatou. O lo o taua i inei, se o tatou taumafai nei o tatou malamalama i le vaega lona lua. O le amiotonu lea o le a faapaiaina ai i tatou, lea o le a tuuina mai. E le na o le finagalo o Iesu Keriso ina ia mafai ona tatou salamo ona gata ai lea. Leai, e manaomia e le Atua ina ia faapaiaina i tatou. O le a le uiga o le faapaiaina? O le faapaiaina o lona uiga o le galuega o aso uma. Ioe, o le tauamiotonuina o le galuega e fai i le taimi lava lena, i le taimi lenei. Ae o le faapaiaina, o le galuega lena e fai i aso uma. Ma o le mea lea e tatau ona tatou malamalama i ai. E tatau ona tatou malamalama i ai, e faapalepale le Atua ma faamagaloina i tatou. Ae manaomia e le Atua ina ia o tatou mautinoa o le a tatou le toe faia le agasala lava lea e tasi. Ma o le mafuaaga lea o le faapaiaina e latalata pe sosoo ma le tauamiotonuina. I le tusi a muamua o le Korinito mataupu e 6, o lona fuaiupu e 11, o lo o fai mai, Sa faapea foi nisi o outou, a ua taeele outou, a ua faapaiaina outou, a ua tauamiotonuina outou i le suafa o le Alii o Iesu Keriso i le Agaga foi o lo tatou Atua. E afua loa ona iloaina e le tagata ma tautauina ana agasala. O le mea lenei e tatau ona tatou malamalama i ai. O le a tauamiotonuina ai loa le tagata ma salamo ma ola ai loa i le olaga faapaiaina. O lo o taua i le feau filifilia le tusi muamua, le itulau e 360 parakalafa 2, o lo o taua ai, pe a faaofoina i tatou i le amiotonu a Keriso, o le a tatou le olioliina le agasala, auā o le a galue Keriso faatasi ma i tatou. Atonu tatou te faia ni mea sesē, ae o le a tatou inoino i le agasala na mafua ai mafatiaga o le Alo o le Atua. Ioe, afai e le i ai Keriso ma i tatou, o le a tatou olioliina le agasala. Ae afai e faaofoina i tatou i le amiotonu a Keriso, o le a tatou inoino i le agasala na mafua ai mafatiaga o le Alo o le Atua. Ma o le a lē avea le agasala o se mea e faatosina iā i tatou. I lo tatou maumulimuli i le tusi a Roma mataupu e 5 fuaiupu e 9, o lo o ua fai mai, O lenei ua tauamiotonuina nei tatou i lona toto, e lē faaolaina ea i tatou e ia ai se toasā i se ā. E afua loa ona tauamiotonuina i tatou, ona maua loa lea e i tatou o a tatou pepa malaga. ina ia mafai ona tatou saofaga i le lagi. Ma o le mea lenei e tatau ona tatou talitonu ai, pe a faamagaloina i le Atua a tatou agasala, o le a tatou maua i o tatou pepa malaga mo le lagi, ma e tatau ona tatou ola i le olaga faapaiaina. E pei ona taua i se tasi o siitaga na tatou faitauina muamua, o le amiotonu lea e tau amiotonuina ai i tatou, e faamamaina ai ma vavaeeseina i tatou mai le lalolagi. A o le amiotonu lea e faapaiaina ai tatou, ma tuuina mai ai tatou, o i e mafai ona tatou ofi atu ai i le lagi. O le tatou siitaga mulimuli o lo o maua lea i le tusi o le Faatuatua ma Galuega le itulau e 103, parakalafa 2. Ua fetalai atu le Alii i lona Tama Faalelagi, ua faapea atu, O lou atalii lenei, ou te aveesea mai ia te ia le faasalaga o le oti, ma tuuina atu ia te ia lau aiaiga faavae o le insure o le ola, o le ola e faavavau, auā ua ou nofoia lona tulaga, ma ua ou mafatia mo ana agasala. O ia lava o lou atalii pele, ma o lea tagata, ua faamagaloina ma faaofuina i ofu matagofie o le amiotonu a Keriso, e tu ma e le pōnā i luma o le Atua. O folafolaga ia a le Atua mo i tatou. Afai tatou te tautau atu ma mautinoa tatou agasala, a tatou omai ia te ia, faaali atu ma tautau atu a tatou agasala, o le a ia tuuina mai ia i tatou se ofu matagofie e mafai ona tatou teuina ma faia mo i tatou i lo tatou olaga atoa. O le ofutesina lea o le amiotonu a Keriso. Ou te manao e faamalosi atu ia te i tatou uma, o i latou e le i oo mai i le tulaga lenei o lou olaga, le tulaga lea e te manaomia ai Keriso. O lou manaoga lea ina ia e salamo mai i le mamafa tele o le agasala, mai le anoanoai o le agasala sa tatou faia mai i le amataga. Ma e oo foi lava ia i tatou o e ua avea o tagata papatiso ma tagata totino o le Ekalesia. Pe a tatou vaavaai atu i le Farisaio ma tilotilo atu ia te ia. Ioe, e i ai tagata o lo o i ai i totonu o le Ekalesia, peitai o lo o i ai ia i latou le molimau lava lea e pei o le Farisaio. O lau faamalosiga ia i tatou taitoatasi, ina ia e sau iā Iesu ma faaali i ai au agasala, ma ia e salamo, ina ia faaolaina ai oe. Tau ina ia faamanuia mai le Atua mo i tatou, ma saunia i tatou o se tasi o ona atalii vaetamaina po o ona afafine vaetamaina, e tapena ai oe ma tapena ai au mo le toe afio faalua mai o Iesu. O lau tatalo lea mo outou uma, uso ma tuafafine, ona o le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amene.